tabad angakpa phawgadaba karina thoklibase haina khangadaba wafam ama pudan laksari ngasigi 21st century asi phawbada prithvi sida lairiba thawai panba jiba ayamba evolution tawduna oirakliba ngaktani akoina di khangda udaba mioiba ekoi thana jiba khodingmakta masagi body manungda changes kayama tapna tawribani masibu gradual evolution haina khangni ngasigi maroiba topic lomda bung puzirake hongliba jiba mayam asigi marakta ngasigi topic asi maruaina bee species khoi gi species ki maramda thamjage khoi haibasi mahausana flower nectar haibadi lehi suppa jibani haina mayana loina launare adumapu Costa Rica da leiba khoi makhal amadi flower nectar suppa ki mahutta sadong chaba oina evolve tawrakle haina scientist sing thengnare khoi haibasi hek palakpa matamda ekoi punamaki wakhal da laklibasi khoi hi darena lehi suppa jiba haina hekta lakpani ahan bada ekoi na khangadabasi khoi makhal asi achikpa khoi darena stiktaba khoi means sting amasung stingless bee haina ani thokna hana usi hariba sadong chaba khoi oina evolve tawrakliba asigumlaba khoi makhal asidi stingless bee gi makhalni researchers singna thajinari madudi hariba meat eating bee nadraga vulture bees haina khangnariba sadong chaba khoi makhal asi makhoi ki chinjak asi meat eating diet oina evolve tawrakliba si maru oina khoi singi marakta nectar amasung pollen collect tawbagi competition asi asukki matik kunglakpana maram oiraga meat eating diet lomda evolve tawrakpani haina thajinari prithvi da lairiba khoi punamak pambi singna puthorakpa food sources singda depend tawbu ngaktani adubu prithvi gi oina hariba nongna evolve tawrakliba khoi makhal asi khaktani plant singna produce tawrakpa food sources da depend tawdriba si aduna scientist singi mafamda jiba singi marakta dietary habits ta agakpa mawangda change tawrakpa si masina oiri hojik mamangda panjakriba khoi makhal asibu koina vulture bees haina khangnariba sigi maram khamina si madugi maruiba maramdi tropical region da fangliba hariba khoi makhal asi mahaki gut haibadi thibong thirin gi metabolism amadi structure pumba atai khoi dagi tongale tasengnamak vulture singi gut thibong thirin gi metabolism lorena structure ga closely manabana maram oraga hariba khoi makhal asibu vulture bee haina khangnaribani lorena hariba khoi makhal asigi acidic oiba gut lorena sadong consume tawbada maroiba diet lawriba microbe species kaya si atai khoi singa manadaba unusual oiba kaya ama thengnai atai khoi makhal leriba khudam oina honey bees bumble bees lorena atopa stingless bees kaya makhoi gut sing asi haibadi thibong thirin asi maru oina chap manaba khoi singda chap manaba maru oiba microbes mangana colonize tawdun leribani ai khoi mioi bagi gut thibong thiril asidi puknung asida karigumba mabu thajaliba makhai adumak hongba nairibani adubu khoi makhal ayambadi ngasi phawgi evolution haibadi 80 million years of evolution phawbasida mathakta panjakriba maruiba microbes manga haibadi same bacteria asi hongba leite scientists in mi paribadi hariba vulture bees asi atopa leiriba khoi makhaldagi makhoigi gut sing asi top na khenaramgadra haibasini adubu kuidriba khoi recent study amagi matung inadi makhoigi gut makhoi yawriba bacteria asi asuki matik khenarama thengnai normal oina hariba stingless oiba khoi makhal sing asi makhoigi hind legs haibadi maning thangba aroiba makhongni saruk sing asida lyric sing haibadi pollen sing collect tawnanaba basket sing yauri hariba basket structure asi meat eating bees sing su yauri adumapu makhoigi basket asidi pollen collect tawbagi mahutta raw flesh sing raw chicken sing collect tawbada sizane haina researchers team aduna phongdokli maruiba topic asigi khwaidagi ngakpa mikup tanja adu yaurle madudi makhoina lyric chupagi mod sadong oina collect tawba tarabasu makhoina sunglakpa makhoina puthorakpa khoi asidi adumak thumi adumak sabe yai haibasini angakpani makhoina collect torakpa purakpa meat sing asi hapta ani ki mamangda makhoina sengdoklamba sisinaramba tonganba special chamber singda store tawduna thammi hariba meat thambam chamber si makhoigi khoi thampam chamber sing aduga tongal hali masida sunatana researchers team aduna khoi makhal puna ahum thengnaki makoi sing adudi sadong meat amasung flower sing da depend tawba ani subada flowers ki pollen da depend tawba lorena meat khakta da depend tawba hari makhal ahum asi thengnaki hariba khoi makhal ahum asigi microbiome sing nainaruba matamda sadong khaktamakta depend tawriba meat feeders kambu sing sida ka henba changes angakpa kaya ama thengnaki adom su khangbiu adom isa aikoi punamak aikoina uba fangjaba evolution kaya ama isa da chathari bani hebasi khangminasi